Ako želiš imati jak trbuh i da možeš doći na plažu ako se hvaliti, šalim se malo, nisam takav. Tamo imam par vježbi koje možete raditi za trbuh, pogledaj video do kraja jer ti imam nešto jako bitno za reći za vježbe za trbuh. Prva vježba imamo spajanje. A ako ti je ovo preteško, možeš raditi ovo. I dižeš se što više gore, ali probaj da ti se noge ne podižu, da ne završiš ko kornjača, pa da ne bude klackalica. Iduća vježba je izražaj, ruke su ti sa strane i imaš ovo. 10 sekundi mašaš nogama, 10 sekundi držiš, 10 sekundi mašaš nogama i tako probaš 3 serije po 60 sekundi. I za kraj plank, ali ne klasičan, znači neće ti biti ruke ovdje, nego ćeš ruke pomaknuti skroz naprijed, da se kreneš stres koliko će ti biti teško i probaj u ovoj poziciji izdržati. Pa, koliko ide, barem 30 sekundi. I to je to od ovog videa, ali najbitnija stvar, džabeti sve ove vježbe ako ti imaš previše sala na trbuhu, tako da prvo treba izregulirati prehranu da možeš imati nekakve vidljive rezultate na trbuhu.